Tamasuk borok bang baikha tini moholayan dimba borok aini hai tiri joto phabai tongo borok onek bang hatini. Hello guys, joto kaham da tongbai ang khakon nongo joto kaham na hinang bu kaham nang tabo moholaya berna phaijak tabo moholaya bere tongo ani video no chaya sangnai tongdi ang cheman chang nong no video khai nai na chaya sangnai. Tahu pan bising go sopeka, tahu pan bising habai bere tongo, nai di borok asuk cega kubang pan bising habai se. Tongo bau. Para borok sai pai ban tong ni para. Sang nai tong di, coy sang nai ya hingkai. Tai bu video kahang nunggala bising go tahu tama solai tong tahu ang nungan bagai pai tongo bising go onek bui rok tama ongoi tongo hine khanango tabu ang bisingo hawi tongo tama onglai tongnai gana isa khobar khananjak bisingo phunungna bagai ang tabu hawi tongo tama onglai tongnai gana ani video choya sangnai tongdi ang tabu thangai tongo pat bisingo naigana bahai cholai tong bisingo bui bangmani naigari bangmani tama ongoi tongkhanai gana pat bisingo tabu naigana borok bangmani haine hai Are bol phadi ka ang hasal ten thane le. Borok malai pikara borok bang mani asolai jak. Bata tong bata. Borok salarong joto asolai jak naidim. Tana bang mani aro kisam borok buthop ke basalai tongkha tama onglai tongkha kisa aro naigana buthop ke basalai tongkha aro tamane bagai basalai tongkha kisa ang naigana borok thangkau din borok tabok borok tama onglai himani obuki sa buthuk in naile tongo ar kisa awni bagai borok basai tongha kisa ang nongno phunungnai tai bang ta bisingo habai phunungnai bisingo tama tong bisingo tama solai tong tayo bisingo phunungnai ang ani video se sangai tungdi tayo kaham nai bagai tabo ang bisingo habai tongo naigana bisingo tama tong bisingo borok da tong naigana tabo hamai tongang naigana naidi wayung ro kalai tunga borok basang nai tuto hikai tong borok bang mani naidi borok phai tonga pirui tonga ang bisingo habai nagan taibo borok tong bisingo borok mane basalai jak borok bang mani borok jesu thanga sungno borok malaya borok tini maholaya niba joto tongtholai jak khathunglai jak awni bagai borok pai tongo ni joto khathung khada kino pan pere jalai tongo ne joto ma sangsang tinna tini joto kuchichi bere tongo taw yang sabo tongnai gana bere yai borok da tongnai gana buirok joto basalai jak naidi tayo pan bising hawi phunungnai bajang borok tongnai gana taibo hawi nai gana yang hathangai nai gana borok da tong borok tongo borok haina hai phirugi tongo tabo par bising hawi borok bangmani tini nang perena masukai pai pere kadi mono par tong tarai beli mono rong tarai beli dolai distri nang naina masukai joto pai bere kadi dan thaya ba sido yang di kis thangin gana borok datang borok tongo ini borok khaimani thagya borok tabung joto par bisang habisi joto akoli tongo tabung saka obo horika par pereti nai di borok bosose nogo thangan bagai phirugi tong tabo
borok bangkatini asal din siki sepan beri nemani borok bang mana pakai pat bising bere pekha pat bising bere pe tebe kisa nogo thana bagai akali tunggu tabo bara lalai tire borok mane meleka camera rok se password ri bara na ye photo shoot lai ani video na chaga kai like comment share khadi tabo pan bere pe nogo thamai tunggu tabo akali tunggu ini pan bere besut se tungtoka borong bang mani tini